يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله وبحمده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم أصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وفرج عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وانشر واحفظ وأيد نهضة الوطن في العالمين بحق محمد صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، أما بعد. Bapak Ibu jamaah pengajian ba'da subuh yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama-tama, puji beserta syukur jari kewajiban leq tiang pelungguh sami ngucapang puji syukur pulih jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana karena dengan limpahan rahmat, taufik, hidayah serta inayahnya jua, alhamdulillah. Waalaikumsalam. Pelungguh sami boleh hadir leq lemaq niki guna kita sama-sama kita boyaq nilai tambahan amal ibadah. Ya, jadi bekal untuk menghadap Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan pengiringan tiang pelungguh sami mangkin niki tercatat sebagai orang-orang yang tekun istiqomah dalam menjalankan segala perintah Allah, menjauhi larangan-larangan Allah dengan penuh kesabaran. Dan jangan sekali-kali kita meninggalkan dunia fana niki, melainkan masih tetap berpegang dalam keadaan beriman, bertakwa. Karena sebagus-bagus bekal untuk menghadap, mengharap ridho Allah adalah dengan berbekal iman dan takwa. Maka dari itu, jangan sekali-kali tiang pelungguh sami niki meninggalkan dunia fana ini, melainkan tetap kita berbekal dengan iman dan takwa. Amin, amin, ya rabbal alamin. Dan tentu pada akhirnya tiang pelungguh sami niki tebait siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala uleq menghadap Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam keadaan husnul khotimah. Amin, ya rabbal alamin. Kedua kali selawat beserta salam tercurah jua ke junjungan alam Nabinta Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Mudah-mudahan karena kuat lueq dan berselawat, Deside Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terus memberikan kita syafaat dengan syafaatul uzma, syafaatul kubra, predikat masuk surga bighairi hisab. Amin, amin, ya rabbal alamin. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, leq kelemaq niki tiang pelungguh sami berada leq tanggal 29 bulan Rajab. Berarti kari sejelo tiang bedait kance bulan Rajab. Insya Allah menurut kalender, tanggal 1 Sya'ban jatuh leq malam Selasa. Mudah-mudahan napi menjadi keinginan adeq mauq bae bedait kance bulan Sya'ban dan Ramadan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tentu dengan kuat berdoa, kuat berselawat, nunas jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala adeq tican umur belo, adeq saq beloan te gawe ibadah. Adeq saq lueq juluq sangun, ampun tebait irup kembali menghadap Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, mangkin kita ngiring ngaji sekediq sediq teman beraktivitas. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Kullu muskirin khamrun, wa kullu muskirin haramun, wa inna 'alallahi la ahda liman syaribal muskirati ayyasqiyahu min tinah." Aina ma tinah al-khabali arqa ahlina. Jadi pesan baginda Rasul jamaah, tiap-tiap yang memabukkan itu adalah khamar. Tiap-tiap yang memabukkan itu haram. Wa inna 'alallahi la ahdan liman syaribal musrikati ayyasqiyahu min tinah. Bahwa sesungguhnya Allah berjanji eleq dengan-dengan saq girang minum minuman keras, minum minuman yang memabukkan, ayyasqiyahu min, ya, tepinem tuleq neraken lemaq isiq tinah nin depan. Napi kenen tinah tejelasang leq hadis niki, araqi ahlin nar. Musine tebeng nginem dengan saq girang-girang lalu minum minuman keras, ean tebeng nginem isiq embek penduduk neraka. Araqi ahlin nar. Ie siq neaq tegenti minuman-minuman keras saq siq girang nginem eraq leq akhirat, en tebeng nginem embek dengan penduduk neraka. Oh, nauzubillah min zalik. Ya, ruan jari ancaman. Dengan-dengan saq girang lalu minum minuman keras sampai mabuk. Hadis yang ke-893. Kul wa asyrab, walbas, wa tasaddaq bi ghairi israfin, wala makhilatin. Manik baginda Rasul tanjurang te temangan, bahasa. Makanlah, wa asyrab, minumlah, walbas, berpakaian, kebiasaan Rasulullah. Wa tasaddaq, bersedekah kendah, bi ghairi israfin, tetapi jangan berlebih-lebihan. Wala makhilatin, dait dendeq sombong. Niki anjuran ojok dengan saq jangan berlebih-lebihan. Lamun temangan, dendeq berlebih-lebihan. Sampai ente membasan kang pelungguh sami, tembadatan. Dosa jari niki jamaah. Lamun temangan doang barang mubah, sampai tengutak ngoaq siq kebesuhan, dosa akibat. Minum minuman aiq galon. Aiq napi aran, aiq Aqua misal. Kan dasar barang halal. Laguq nginem tesampin tengutak malik. Niki juga hukumnya dosa. Karena berlebih-lebihan. Sampai mabuk siq tenginem. Padahal siq tenginem adalah minum minuman yang halal. Laguq karena mun tegawe berlebih-lebihan, dilarang. Wa tasaddaq, dan bersedekahlah. Bi ghairi israfin, laguq dendeq berlebihan endah. Mbe kenen. Bedoe endah harta benda, dendeq selapuq mun sedekah. Harus side adeqang untuk anak jari. Jari belanja, jari siq temangan, siq tenginem niki. Harus dah, dia pun tersuruh, mana yang harus kita sedekahkan, kita harus sedekahkan, mana yang untuk keperluan kehidupan kita sehari-hari, ndak. Karena lain berbeda, kance salaq sopoq sahabat Rasul. Jamaah sekalian, araq sahabat Rasul jaq siq yakin laloq leq ayat Al-Quran surat yang dibaca Suratul Waqiah. Salaq sopoq sahabat Rasul jamaah, ike sakaratul maut. Mun bewasiat, Abu Zar Al-Ghifari. Ike sakaratul maut, tetuntun siq Rasulullah. Ya Abu Zar, ane wasiat. Apa unine wasiatang ojok anak jari? Mun ie uni wasiat, selapuq doe bendeng keseno njaq eaq ke serah untuk keperluan jihad fisabilillah. Ya, jadi biaya dengan perang. Tetegur siq baginda Rasul. Ya Abu Zar, dendeq selapuq ne serahang. Rasulullah melarang. Nah, mungkin inilah asbabul wurud hadis ni. Dendeq selapuq serahang. Adeqang separo untuk anak jari ne. Adeqang untuk anak, untuk senine, untuk keluarga ne doe bende tiang. Separo serah. Laguq beliau dengan mantap, napi basen bejawab. Oh, ndeq. Wah, taq pesangu ini aja anak keseni selapuq. Ya, apa siq pesangu? Suratul Waqiah, coba sila. Munajahang anak membaca Suratul Waqiah. Idza waqa'atil waqiah niki. Ie doang wah taq pajar panting ie malang. Insya Allah sugih unin manten aku nu. Nah, coba. Luar biasa keimanan, ya, keyakinan. Laguq mungkin tiang pelungguh sami jaq ndeq mampu juga sampai itu. Karena masih kita ragu. Lamun beliau jaq mantep. Oh, ndeq. Doe bendeng setiang jaq langsung, wah, ya Rasulullah. Lamun saq nini jaq untuk anak jari jaq, wah taq pade beng, wah pesangu. Apa side pesangu? Suratul Waqiah. Iye tesuruh baca selesai maghrib. Iye. Nah, niki ruang keimanan para sahabat. Laguq lamun akhir-akhir maraq tiang pelungguh sami jasang, harus yakin kendeqman juga bau jaq. Ampun, niki bebase Rasulullah, "Kul, makanlah, wa asyrab, minumlah, walbas, kadu ke pakaian." Laguq ingat, wa tasaddaq, besedekah. Laguq ingat base baginda Rasul, bi ghairi israf. Laguq dendeq saq sampai kelewatan. Pepakaian mana yang sewajar? Jadi pakaian 10 terampih. Terus beros-eros sampai seputanan. Terus kadu perhiasan sampai-sampai terigi naik nembis bali-ali bisa. Nah, niki kan silaq bae. Demen de serioq demen dengan menu. Dia demen. Karena sifatnya berlebih-lebihan. Memang ini yang dilarang. Apapun saq berlebih-lebihan kurang bagus di hadapan Allah, dait endah ndeq tedemen tegitaq siq badan manusia. Paling ngunit teparan, mah, piren mulai dia. Lebih soat mah dia. Padahal sin dia bermegah-megah karena duit perhiasan. Nah, ini dilarang. Kita juga makan minum dendeq sampai berlebihan, berpakaian dendeq sampai berlebihan, base Rasulullah. Bersedekah pun jangan berlebih-lebihan. Nah, wala makhilatin, dan juga jangan bersifat sombong. Apapun yang pernah kita kasih orang, jangan diungkit-ungkit. Dendeq ia monte inget-ingetan mah. Dan jangan merasa sombong. Setiap berbuat, bertindak, lebih-lebih kaitan tentang membangga-banggakan diri. Hadis yang ke-894. Kullu musawwarin finnar wa yaj'alu lahu bi kulli suratin sawwaraha nafsun fatu'adzibuhu fi jahannam. Masya Allah. Lamun niki jaq ancaman dengan saq girang piaq patung jamaah. Pesan baginda Rasul. Kullu musawwirin finnar. Tiap-tiap dengan saq girang piaq patung endah maliq dalem neraka. Dengan saq piaq berhala, piaq patung-patung untuk disembah niki. Ya kan? Yuj'alu lahu bi kulli suratin sawwaraha nafsun. Ingat pesan baginda Rasulullah. Pire kelueq patung saq wahan piaq leq dunia, saq wahan pahat leq dunia. Mun ie mun sembah, eraq patung niki ie tepiaqang sopoq nyawe sopoq patung, ie pesan baginda Rasul. No. Tepiaqang sopoq patung sopoq nyawe. Fatu'adzibuhu fi jahannam. Mun ie yaq siksa leq api neraka. Patung saq mun piaq leq dunia nu. Do leq api neraka tepiaqang nyawe, mun ie sinten, jari tukang siksa selama-lama. Nah, no, ie ruan laknat atau larangan atau ganjaran eleq dengan-dengan saq piaq patung, piaq berhala untuk disembah di jahannam. Bahkan walaupun saya tidak sembah, mungkin karena ada larangan hadis yang menggambar, memahat patung-patung, cocok maraq base dengan toaq. Lemaq tetuntut, tepiaqang nyawe tie, cocok sesuai dengan hadis. Ternyata patung saq mun tepiaq mun pahat niki, eraq to leq dalem neraka, tepiaqang nyawe, mun ie jari siksa. Oh. Ande 10 patung wahan piaq leq dunia, 10 berarti nu ie siksa itu leq api neraka. Nauzubillah min zalik. Hadis yang ke-895. Kullu maulidin yuladu alal fitrah hatta yu'riba anhu lisanuhu fa abawahu yuhawwidani au yunassirani au yumajjisani. Tiap-tiap anak yang dilahirkan dalam keadaan suci. Yang pun bebeaq niki, jamaah. Apakah bebeaq niki lahir karena halal? Apakah bebeaq niki lahir karena hasil zina? Apakah bebeaq niki sugun oleq dengan kafir? Bebeaq niki tetap dalam keadaan fitrah, suci. Dalam keadaan suci. Dan dia sudah beragama, beragama tauhid sebenarnya. Bebeaq saq demen sugun leq langkang inaq niki. Ie pesan baginda Rasul, setiap bebeaq saq kelahiran dalam keadaan fitrah, dalam keadaan beragama suci. Hatta yu'riba anhu lisanuhu, sampin bebeaq niki taon kene, taon ngucapang uni kene saq solah, wah taon ngeraos silaq. Ie pesan baginda Rasul. Laguq araq laguq. Ternyata bebeaq niki saq nentuang apakah bebeaq niki yang beragama Yahudi, yang beragama Nasrani, atau yang beragama Majusi yang sembah api, tergantung eleq inaq amaq. Oh. Napi artin jamaah? Ingat. Solah lengen anak jarin teniki, apakah ia termasuk dengan selamat? Tergantung eleq inaq kance amaq. Nyambut tesuruh. Adeq saq tetep bebeaq niki sugul oleq baruq sugul tetep dalam keadaan suci, ya pun ite umat Islam, demen sugun bije de sunnah te azanang. Ie juluq kalimat saq pertame kali nendengah eleq amaq kalimat Allahu Akbar, Allahu Akbar. Oh. Adeq saq ndeq menyimpang. Terus tekamatang leq kentok kiri. Nah, niki ajaran Islam. Yang besar Rasulullah, mun bebeaq anu sugun, ndeq naraq dose salah. Embe-embe ulene sugun, lantang dengan kafir leq sugun, tetep dia memang orang yang, anak yang suci bersih. Laguq saq eaq jariang anak senun dengan toaq. Lamun inaq amaq misal beragama selain agama Islam, ya tentu dengan agamanya dia. Contoh sampai contoh si baginda Rasul, apakah ia jari Yahudi? Nu saq leq Israel niki. Apakah ia jari Nasrani dengan Kristen? Apakah ia jari dengan penyembah api, agama Majusi? Ia pesan baginda Rasul. Ia ampun tesuruh solah-solah ente tejap bije jerin lamun saq barung sugul niki tesuruh azanang. Selaman masih ndeqman ketaun kene tesuruh dedengah isi kalimat-kalimat thayyibah. Dendeq lain-lain unin tebedede. Saq ndeq bermanfaat, karena akan berbekas. Ingat, Bapak Ibu, ibu-ibu terutama, bebeaq niki ibarat kaset kosong. Ie kalau ngerekam, ndeqman ketaun kene aja, laguq nike rekam. Ya ampun, rekaman-rekaman niki tesimpen juluq. Mulai man saq tao ngeraos, ie taun sugulang. Saq neng kuncu benai empat, girang dengah inaq gene menujak, ie wan sugulang silaq bae. Padahal ndeqne sen ndeqne wah ngajahang, laguq ie doang mendengah. Saq benai empat anu kan. Oh, ampura, mohon maaf, saq kene bawi baso. Ternyata anak itu direkam. Nah, niki. Laguq lamun solah unin, solah. Mun girang bedede si, pedeha aja, pedeha wen. Ucapang terus kene tong raos. Nah, niki, ie gambaran. Ya ampun, base ndeq bina maraq misal kertas putih. Bebeaq niki. Mun ane inaq amaq, ape siq mele tulis kertas? Apakah atom beaq, atom bireng, atom ijo? Berarti tergantung inaq amaq. Ya ampun jamaah, nggih. Sendeqdeman serah bije jerin ojok guru ngaji. Adeq de saq ndeq putus pahalan petehan leq bije jerin, side ajah bijen de menen-menen Fatihah. Adeq saq langsung ilmu niki oleh dengan toaq. Adeq saq ite memang ajah julu. Lah, lamun wah selesai tao bace Fatihah, mun ite ndeq naraq sempat ngajahang, mungkin. Atau repot jage, aun bah. Serah jok guru ngaji. Jadi kangket ie. Laguq ingat, sintung-sintung ilmu Fatihah jaq adeq saq bae ajah bije jerin. Mene-mene kenyike lalo saq bedede bedengah. Kan saq bedengah. Kan saq giung bijen. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Bahkan mun Maulana Syekh jaq, mun mele base, bije jerin tenu jari alim soleh, ndeq tekican pengel. Nah, mumpung tenginget. Tesuruh tegoap, sambil tebace doa pusaka niki. Napi unin doa pusaka tesuruh goap bijen otak. Amrartu kaffan sabbahat bihal hasa wa arwatil jaisya bima'in hamiri ala ma'asyi wa ma'adi wa ala zurriyati wa batini wa zahiri. Nah, sugul wah. Pesan Bapak Maulana Syekh, nane tangi. Ie siq lamun naraq bije jerin de cerewet lalo, ie suruh ie siq goap sambil side, ie wah side bedede, Ibu. Amrartu kaffan sabbahat, sambil te goap semangat. Oh, mauq de wah ilmu oleh Bapak Maulana Syekh. Baru tenginget. Oh iya, adeq saq anak tenu tetep iman Islam leq daden, mbe pun eaq laiq, laguq wah taq tanamang juluq. Pertama azan, kedua kalimat thayyibah yang termasuk doa-doa saman. Oke. Nah, niki. Hadis yang ke-896, garis gitu. Oke. Kalimatul faraj. Pesan Baginda Rasul, araq kalimat yang menyebabkan keluar dari kesulitan. Araq ucapan bacaan, lamun nike susah-susah, ie tesuruh tekuatan bace. Kalimatul faraj, araq ucapan yang membebaskan kita dari kesulitan. Mbe ie, jemaah? La ilaha illallahul halimul karim. La ilaha illallahul aliyyul azim. La ilaha illallahu rabbus samawatis sab'i wa rabbul arsyil karim. Niki wah araq doang leq dalem hizib. Dalam doa hizib ada. Leq bacaan hizib Nahdlatul Banat, tentang deh apa dah. Dait hizib, hizib Nahdlatul Wathon, laguq ndeq leq ikhtisar. Leq hizib araq kan. Mun hizib niki araq hizib ikhtisar, sama tebaca-baca mulai oleh niki. Terus ada yang lengkap. Dan niki, Maulana Syekh mungkin ambil dari hadis niki. Kalimat lamun nyike susah-susah adeq sugul oleh kesulitan, kesuruh wiritang kena la ilaha illallahul halimul karim. Tiada Tuhan selain Allah yang maha tinggi lagi maha mulia. La ilaha illallahul aliyul azim. Tiada Tuhan selain Allah yang maha tinggi dan maha agung, maha mulia. La ilaha illallah rabbus samawati sab'i. Tiada Tuhan selain Allah, adalah Tuhan pemilik langit tujuh lapis langit. Wa rabbul arsyil karim, dan Tuhan pemilik arsy yang mulia. Anu, sama, anu kodeq ja bacaan. La ilaha illallahul halimul karim. La ilaha illallahul aliyul azim. La ilaha illallahu rabbus samawati sab'i wa rabbul arsyil karim. Kalau mun te kirang baca hizib jaq, mun te dait deh waktu. Ya, jadi wirid-wirid niki, ya, lamun nike susah-susah. Pada dait bacaan niki, jamaah. Doa Syekh Hasan Masyad. Lamun te nike kalau mau musibah, ya tesuruh baca. Mbe ya. Naffisil amra alaina sur'atan, inna dzal amra alaina azuma. Naffisil amra alaina sur'atan, inna dzal amra alaina azuma. Naffisil amra alaina sur'atan, inna dzal amra alaina azuma. Niki doa Syekh Hasan Masyad. Saq tican, saq tebeng Maulana Syekh lain. Maulana Syekh, ya perkenalan, ya renduan Syekh Hasan Masyad. Ya pun tesuruh ketika susah-susah ya suruh. Apa boleh mulai jamaah? Ya jamilas sun'i ya man kullama dahimal amru jala madahima. Terus sampai duduk. Ya pun dende tabot baca niki. Lamun wah baca Rabbana, sida sambung ngisi ya jam. Iya renduan dengan jikalau susah. Doa-doa jikalau sulit, susah perasaan, susah dikedap, mau musibah, ya usit kuatan berdoa. Nah, niki. Ngadu sama Allah. Ya Allah, dia telanga, ya ruan penyusah kaji Allah, ya kena naffisil amro, naffisil, nabi. Nasuratan inna dzal amra alaina azuma. Karena kesulitan niki ya Allah sangat sih berat ya Allah. Ndeq kaji mampu ya tahan ya Allah, ndeq kaji mampu ya hadapi ya Allah. Ya maksudnya ya Allah sida telangang bi penyusah kaji ya Allah. Adeq karena penyusah ini sangat berat. Ya kena naffisil amra alaina sur'atan inna dzal amra alaina azuma, azim. Sangat berat. Sangat luar biasa sulit. Ya nunas adeq saq sugul oleh segala macam kesusahan atau musibah. No. Ya wah mana nenu. Lamun ndeq ketaon mana nenu ndeq abot baca. Parah ja. Wah, abot karena ndeq ngerti kan kadang-kadang. Padahal luar biasa. Jika susah saja lah. Ya jamila sun'i ya man kullama dahimal amru jala madahima. Ya pun nane jamaah. Wah, 80 sekian tahun, 100 tahun yang sudah lewat. Maulana Syekh wah dah awah entah aja tidak belum sami. Ya tahu dengan nanen mulai berajah. Silakan. Mulai jamun cele-cele Rabbana empat Nabi maniki. Pada turas, ada saq ndeq buta agama. Ada saq pada gegita atau saq peteng dindeng bis turas. Iya kena. Mulai jam ngere dah baca hizib. Mohon maaf, nane mu kedemenan nia, demenan nia. Ngere kena balik mako doang yang balik kuning kena. Balik maqasidana. Ya Allah, balik maqasidana. Dia sampai yang baik hajat kami. Maqasid apa maksud kaji apa saq ndeq tang taoq ya Allah sugulang. Dia sampai ngai baik napi ruan hajat. Iya kena balik maqasidana. Laguq dengan ape unin balik mako, balik mako. Nah, nu si bodon sak. Munane ja, masya Allah. Laguq araq lebih jemaah. Coba side lumbar jok Koto Lauq, Serin Segara jok lauq. Rajinan ie becahizi. Udah menen doang meni. Aku mentang indang. Oh, luar biasa. Ternyata kelait Maulana Syekh Bedodoq, nane dengan. Laguq dendeq de mele kalah. Side saq oleh laeq meleng, ie tao de mundur. Ie tao tirem. Napi kene? Wah, samtie-tie jauh apal. Laguq ndeq gawe. Masih de kampung Cengku, beboye TV. Tiap malam Senin. Dengan maju side mundur. Ane ie ilang taoq. Ndeq sering pesisi niki. Araq musala, araq ape jaq? Kalau baca hizib. Nane. Oh, alhamdulillah. Bis nane ketaoq. Nah, ternyata araq doang leq dalem wasiat. Banyak orang yang mencela hizib, kan? Ternyata dia hanya sekedar mengarang kizib. Kizib kene kebohongan. Banyak orang mencela hizib. Wah, araq doang terbukti laguq alhamdulillah. Nanen ketaon artin jaq munanen gawe. Alhamdulillah, daripada nendeq kan. Lebih baik terlambat tapi dia melakukan. Mu tiang pelungguh sami saq wah memang oleh laeq de tejejel tajah bisi Maulana Syekh, de ie tao de mundur. Ie tao saq perlu ajah bijajarin de niki. Aden turun temurun. Inilah senjata doa. Doa ini adalah senjata bagi orang mukmin. Doa napi de bete, silaq bae. Nah, masih tang inget. Laeq dengan nyeleng niki leq puyung, nyambut kendaraan minyak puyung niki. Ternyata sendiri teman mulai nyeleng niki napi tebeng de baca. Hizib kan? Mutang tebeng, ni kamu basan Tuan Guru Puyung niki. Ni kamu ni oleh baca sekian ni, ni. Mutang niki. Ah, hizib doang oleh bait siq Tuan Guru. Ni kamu adauna. Kan pih terbagi. Pengiring sakit lalu goah minyak niki. Oh, ternyata dari hizib semua. Nah, laguq ite ndeq ketaon hikmat. Jari ndeq teman ketaon siq dengan beroat, siq dengan menu-meni. Ya mana-mana tamalang ya, wah. Silaq. Mbe ie tao jari oat, jari ni, jari ni. Nah, coba Benteng Abdul Majid unit parang ini diambil dari hizib. Nah, niki ruan rahasia-rahasia yang ada, wirid-wirid yang telah dihimpun oleh Maulana Syekh berupa Hizib Nahdlatul Wathon ini berdasarkan Quran dan hadis. Jadi Maulana Syekh ndeq kemele-mele nih piaq doa-doa. Ya ampun, sekelas dengan tao karang doa, sudah barang tentu orang tersebut adalah tingkatannya waliullah. Ya pun ndeq sembarangan dengan piaq. Silaq meh. Kembe ampun araq aran tarekat, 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 tarekat. Memang dia sudah tingkatannya wali. Tingkatan, nah, ya pun dia tebengaq. Oh, ternyata ite Maulana Syekh wah taq karang hizib, karang tarekat. Berarti mun dengan ngerti ndeq perlu ketuanange malik. Dengan piaq tarekat, dengan piaq hizib, sudah orang yang sudah tingkatannya kutubul aqtab pun yang teparan. Ampun ite nyeroso-roso piaq doa-doa atau mele terubah-rubah doa. Seolah-olah ndeq percaya Maulana Syekh. Berarti aliman ite siq Maulana Syekh kene. Lamun terubah-rubah hizib. Tiang masih ingat jemaah, mohon maaf, ni perlu tiang sampaikan. Ndaq doang tecoba mbe jentet sawah tesuruq siq Maulana Syekh, ite mele rubah-rubah. Romboq atau pekurang, ndaq. Andeq suruq baca telu kali, telu kali, wah. Karena ie laeq pesen Maulana Syekh. Dah, dendeq meq romboq, dendeq meq kurangi besen. Masih tang ingat. Waktu tiang ngaji hizib niki. Di Abror laeq di Pancong. Dendeq meq romboq, dendeq meq rubah. Wah kenaq angkun khusus, angkun ko susun hizib ini, besen. Serian anden te ngeromboq bareh leq luah saq berhizib. Anden te jari doa-doa biasa. Nah niki. Laguq kadang dengan den ini paham. Ndaq doang romboq. Tular manoh. Seolah-olah ite wah engkah tekanggo karangan Maulana Syekh. Nauzubillah min zalik, lamun tiang pelungguh sami jaq, mudah-mudahan ndeq naraq sampai maraq. Nggih. Allah Subhanahu wa taala alam. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.